Ha karakory man. Karakory a ka ino fandeha Tsy raha bon za misy vola alô tsika revy abala tabitra ba magneto tana koa tsika misoma atsika za misy vola za iala raha ataonao zala tsisy raha azalahy e ao za ako raha ataoko ty vake tsisy raha azalahy tsy matoky za vola le raha tianao hoanigny andeha tsika kafa magna zay vonondro izy raha azalahy vola nasa mangididy zalahy zala amtie salô vola regina Zy maronjato amtie raha ino ka misy vola fa tsy raha midemademaka amina alô hoantsika ty manao enao mahita za ako zegny ka io